Achonthang ithum wisdom wui literature chi Song of Songs li katang kahaina. Solomonna kakapi leishatwui laa, laasem chi. Achuva ithum hi prophetic wui literature li kachangwui shin. Ithumna Pentateuch lairik phangā chi tamhaira, history book chi tamhaira, chieina achonthang wisdom wui lairik chi tamhaira, achuva marānwui lairik hi haophokki shin. Laga haokaphok khareba hi ichamcham kahai marān maningmana. Awui aming hi Isaiah hoi, awui aming hi. Chiwui kakhalatva salvation of the Lord, or the Lord is salvation. Isaiah kaji. Yahweh hi huikhamiyana. Awui lairikli yangtākha, arama awui aming Isaiah, Varivara hi huikhamiyana kaji chi matailāk eina hili deliverance phangāla zangda lei. Hina chi arama pannaoke. Kha Isaiah wui apreivali aming khangatei maphokla prophetess, marānva da phoke. Ala khamarān kasāwui vang ka, agaharna marān sālaga, agaharna marānwui apreiva sāhaoda marānva kaho khala mateimana. Kha ali marānva da prophetess da hoi. Awui naomayara khani lei. Naomayara khaniniwui aming hi thāda fancy sālāk eina anina phok khangangai phok phāphā machimana. Kha Israelwui thotchanli relate sālaga anao khararpa chili Shear Jashub da hoi. Chiwui kakhalatpava, a remnant shall return. Taikahaibing chi hanungra. Mathichup mashimānsermara. Kha Varivarana taingasak kajibing chi hanungra kaji hi anaomayara kharewui amingna. Anaomayara kakhaniwui aming hi Bible li aming sāngmeikap kaji Isaiah wui naomayara kakhaniwui amingna. Hi ina hāngshok yangke. Mangatarra ningla aming hi sānglāke. Hili Mahar Shalal Hash Baz, chida mi akhawui aming hi chang. Mahar Shalal Hash Baz da. Chiwui kakhalatpava khikhala jiakha quick to plunders, swift to the spoil. Matapmara, mangaraisanmara, thaklākra, kaiki kaji, ngayāngki kaji, thakta rāra kaji, Israelnaobingwui khararchanna. Kha hili ana marān sāda leilakha, awunga Hezekiahna Varivarali nganailāk kahaiwui vang, kashimān chi kateokha delay sāi chimang, chi makhaningbingva thāda rāsāra. Atam chiwui marānna hāngshok kahai tui hi ngaleili matātungmana. Horchakta shok kaji. Marān akachang hi khamashunga marānna chi kali theikhala jiakha, ana marān kahai chi fulfill sākahai china thei kajina. Chieina Isaiah marān hi awui atamli ana marān kahai chi kachungkha rāshok kajina, fulfill kachungkha sā kajina. Awui mirin hili marān sāda ana ministry li kachang hi zingkum 50 lānga. Kha zingkum 50 lāng marān kasā hili maholāk eina masāmana. Marānbingwui kachot kachi khikhala jiakha, khamashungana da theilaga, Varivarawui akhon shākachakchaklaga, conviction akhui lungli vaosinghailaga, mibingna mashitsangkhami, machapkhami kaji hi athumwui vangla chotlāk kaji. Atam chili, arama kathi kasā rāshoklaga mathang mathang answer rākashok china akhana. Kha thālala fulfillment chi marāranglakhui lungli, athumwui kakhang athumla chotlāk kaji. Isaiah wui lairik hi akhum khani sāda haklāk eina khaishokpai kajina. Laga Isaiah wui lairik hiya Bible li leida khalei number shiyākha ngaraichai. 66 chapter khaleina. Chieina 66 chapter hi khani sāda, akhum khani sāda kakhai tharan, khare akhum hina Old Testament wui number horchakta 1 to 39 hina akhum khare sāi. Laga akhum khare 1 to 39 hili marān sāda matuimida khalei hiya Old Testament wui spirit chili warning eina judgment wui tui hi ithumna hili kathei samphang. Chieina 40 eina 66 wui alung hili matailāk eina New Testament wui number horchakta taikahai chi 27 chi chili lei. Laga taikahai shong hiliya New Testament wui spirit thāda leikashiwui grace wui kaji hi hili khaksui shok kajina. Chieina Isaiah kajiwui lairik hi phaningungki tharan, ithumna phaningungki kaji Isaiah kajipava mipā hiya Yahweh is Savior kajina. Mashunglāka. Yahweh hi huikhamiya shilāka. Chieina lairik hi akhum khani haklāk eina sāi kajina. Laga akhum khare pa china Old Testament wui number chapchai. Laga even spirit la. Chieina akhum kakhane pa hina New Testament wui number chapchai. Laga chiwui spirit la chithāi kajina. Hili matailāk eina athang ina hāngkahai anaomayara khaniwui aming chila horchakta fulfill ungsāpapammi. Chieina Isaiahna marān kasā atam hili, atam chiwui Israelwui condition chi chakshilāk eina leisā chi khikhala jiakha, ringkashi kathai kachamnao makathuknaoli, pangshap khaleiya kashāngnao akhokabing china athumwui amai chi ngaleili naishanmi chi. Chipatlāk eina mashun kaho chi mangavāla athumna chithāda zatsai chi. Chilungli matailāk eina Isaiahwui lairikli shanaobinglila panlaga kahāng chi langsolāk kahaiya shanaobing chi atam chitharan okthuisai chi. Langkaso kaji hi, kachina langso jiakha alungwui eina maningla, ayarwui tengkakuiwui, ayarwui thāda showui lungli, mikyan eina tangda, amik kharak eina tangda, akui khangkakā eina tangda, langkasowui aphei kālaga, mikrak raklaga okthuisai da. Athumwui atam chili, Isaiah atam chili chithāda leisai da hānga. Chiwui atam chili matailāk eina dharma kaji hi mahosai chi. Kha alungwui substance mazanglākla, ayarwui sārpahor, ritual chili ningsanglāk eina mi katongana zatsai chi. Chiwui vang eina Varivarāwui ningyāng makhaung kaji hi, kala chiwui alungli athumwui kathuka ningpamliya manglāwui sharuk akhala mazangmana. Achomang chi. Laga wungnaobing hinava matailāk eina athumwui pangshap chi athumwui pāngthei, kala atungli Assyria li yangkā, azingli Egypt li yangtālaga, athumwui kachihān chi Varivarāli machihānla, kha matailāk eina mibingli chihānlaga okthuisai da hānga. Chiwui atam chili Isaiah marānpa hina, Jehovah kachangkhatwui okathui kazingram khamunga hina wungpamkhongli tharmathenglāk eina pamda khalei chi, awui vision li ana kathei samphanga chi. Kala awui mikna mathinglāk eina kathei chimang maningla, awui phasāli, awui maleli, tharkhamathengawui meithā china rāsāchimilaga, ali chiwui atamli Varivarāna marān sākhavai hokhuiya kajipa chi ithumna pākha samphanga. Ana chiwui matailāk eina Proholi, holy, holy, holy kajipa tharkhamathenga tui china khangkā sālala, wungnaobingli, mibingli, chiwui kathar chi khangateibingli convince masākhuirarthumana da hānga. Isaiah hina chili Israelnaobing mangli hāngkashok maningla, ana mathang, mathang, mathang roll call sātālaga, Babylon, Assyria, Philistia, Moab, Damascus, Egypt, Arabia, Tyre da, ana mathang, mathang roll call kasā hi katongana mangahānkāmara chila masāpai. Ana mingpanlaga hāngshok kahai katonga chili Varivarāna kachichāwui atam chālāk eina Israelnao mang maningla, Varivarāli makathei khongnainao katongalila bichar sāi kaji hi awui lairik chili yangakha ithumna kathei samphanga. Isaiahwui lairik hi atang eina khayang tharan, matailāk kahai, important sālāk kahai akha chi khikhala jiakha Messiah. Huikhamiya Akhavāwui maramli shenglāk eina Old Testament li, khangatei area li makazang New Testament wui Messiah hi Isaiahwui lairik hili sangmi. Kha hiwui Messiah hiya Revelation li ithumna katheiya, tekhamateiya, kuisam kachar, amik khamathing meithā kathā, kachon kachar ngavailaga, mathāsek kahaiya, kahor kap kashoka Messiah chithāda matheimana hiliya. Kha hili theida khalei Messiah hiya rao thāda, athang theme song sālaga campus bingna special number mikahai chi hili base kasāna changkhat. Chiwui message pao hili base kasāna. Chieina Isaiah chapter 53 hi matailāk eina Jishu Khristawui maramli shenglāk eina kachot kachāng phungkhami maramli kapi. Awui haokaphok chi, thāda ason kathara ngapettok kahai kahona, marālāk kahaiya ngaleiwui tungli shikashok thāda, Mathālāk eina athumna concrete mathālāk eina mathāla sorok kasemli yangla, koilas li, chieina ngalungguili mararkhamei hi kaho hi de. Kaho asonnao hi zang ngapettok kasai. Kha ngalungli thāda ava namshokshap kasai. Jishu Khristali chili chānjamsai. Gentle sālāka, humble sālāka, ngapetlāka. Kha ana khamararda sākashi okathui hili a nganingkaka kaji hi kharshoklāk kaji de. Kha awui khamayā lungli, awui rākhamiwui lungli, kachot kachāng shat kachungkha phunglaga ana thimiya kaji hi ithumna kathei samphanga. Chieina Jishu Khristawui maramli Isaiahna kachungkha hānga, mafu kathui shanaona pharāra kho, Davidwui shimkhur eina rāra kho kaji hi rimeikharda ana hāngmihaisai. Kala awui kachot kachāng arui ina kahāng chi Isaiah 53 li shenglāk eina mention sāmihaida lei. Chimang maningmana. Jishu Khristawui kakhane kharāwui bichar eina tangda Isaiah hili marān hi aruila, arui awui prophecy, eschatology chi rārāda khalei marārang chi khanaowui atamla ana phongmihaida lei de. Laga hiwui vākatang chi kali vātangkhala jiakha new earth, New Jerusalem. Akatang chi ngashanva hāngshilo. Chieina Old Testament atamli Jishu marāranglakha rā okathui marānli, ali chitheikhami vision chi, Messiah kharāmang maningla Messiah rālaga ngakarthuilaga, kazingramli hanvālaga, kakhane hanrālaga, ithum katongana khanaowa akatanga Jerusalem kathara, okathui kathara chieina tangda katonga mahāmihaida khalei kaji hi Isaiahwui lairik hina. Chieina Isaiahwui lairik hili ngasolaga khangatei marānbingwui lairik, prophetic book bing hili matailāk eina athumwui characteristic akha chi khikhala jiakha, athumna Varivarāwui tui chi athumna hāngshok kajina. Tell forth the word of God. Ya? Varivarāwui tui chi hāngshingshok kajina. Laga chiwui thili khi rāra chi foretell. Rārāda lei kho kajipa chili warning eina hāngluishit kajina. Chieina marānbing hiya doctor bing kathāna da, marakhali chānjamsai, perfect maningmana. Kathā sālala, nali yanglaga yo, nawui kazāt chi hina, nawuili kasoi lei kaji chi, ana diagnose sāra. Nali ari prescribe sāmira. Laga zang kazāt hi thāda, ning ngasar atam sākha, hiwui stage li, hili vāthipai kho, hili achotpai kho, chi chi, marān sāmilui kajila, hāngmilui kajila. Thākhameina manglāwui shong chithāda hāngmi shina. Aja book katonga chi ithumna cover sākharar maning. Ina hāngda khalei chi, thāda kateokha Isaiahwui lairik chi khikhala kaji ningli shap haosa. Kha chili ngasolaga ara ithumna, athang Bible pāmipavana, pāmipana, pāshokmi kahaiya, Varivarāwui tui, Isaiahwui chapter 1 wui verse 2 eina. Verse 2 chili hithāda hāngda lei de. "Hear, O heaven, listen, O earth," jide. "For the Lord has spoken," jide. Kazingramla nganālu. Okathuila nganālu. Khiwuivang nganāra? Nganāngayila? Nganāphalungki kajina. Khiwuivang? Maramva matuida khaleipa hi ichamcham kahai mi maningmana. Kha khipā do? Kazingram kasā, okathui kasā, Akhavana. Nali semkakhui Varivarā china matuida lei. Rahul Gandhina khi hāngla jiakha munlāk eina nganālaga chang. Chi repeat sālui, hanunglui, repeat sālui, hanunglui, comma chi check sālui, thāda assume sālaga hithā marāwa, hikathā maningmala, chukmaja jide. Narendra Modina Delhili rally ungsāhaora jiakha, mi kaikhana chiwui atamli awui off khuihailaga, awui lecture chi, rally chili mazangrarlala chang. Shimli pamlaga TV eina nganā jide. Lana hāngkahai chi munlāk eina nganālaga, ana kupkhaleoda. Thāda Indiali khatei katong hi media li chang. Thāda, the response khami hi nganā kashi. Laga mapenmada chang. Ngayāla thāda rot marālāk eina shanaopa chāli kapam thāda khipāna hāng khipāna nganāla mahāngla thāda athumwui maram chili matuingarokda khalei chi. Obamana lecture mira jiakha, mi kachungkhana nganā chila. Laga chili ayaonaomang maningla, okathuiwui kathānbingna nganā kaji. Terrorist bing eina tangda nganā kaji. Americali leikashi yangkashibingna, businessman bingna nganā kaji. Maramva chiwui speech li implication lei kajila. Ana hāngkatā hina, awui business yākhuirakha, wuikhuirakha chi chukmaja kajila. Awui relationship kali vāhaorakhala chukmaja kajila. Mikumona tui matuiakha, saklāk eina nganāya. Laga mikumowui tui akha chili, sākhareng thāda rengzata ithum. Laga kazing ngalei kasā akhavāna tui matuihaira, matuira jiakha, nashunglaga manganāmana. Paireklāk eina nganāya, sakta makhuimana, matailāk eina, Vareshibing, matailāk eina, Israelnaobing, kha Varivarana awui tui chi, Isaiahwui marānwui through eina kahāng chi, nganālu. Khiwuivang khala jiakha, kazing ngalei kasā akhavāna tui matuihaira, nganālu. Khangatei manganālala, hi nganāki kashina. Kashungamangla manganāki kashina. Thang kachida nganāki kashina. Maramva hili kharing lei, hili katang lei, hili akachang khaleina. Ithum Tangkhulnao kachungkha, kachungkha tamkhui shikhuilaga, kachungkha nganai, kachungkha phākhui, kha chiwui ngachaili, teolāk eina khanganā, teolāk eina phākakhui, teolāk eina inform kasā chi, kazing ngalei kasā akhavāna khamatui tui hiliya, ithum kachungkha ignorant sāi, ithum kachungkha hi sakta makhuimana. Kha Varivarana hikathā atam hili Israelnaoli kahāng tākhameina, Tangkhulnaobinglila, Tangkhul church li kāda khaleibinglila, ithumli hiyākha ngalang kachar atam hili, hiyākha khangahān atam hili, hiyākha chungda information khalei atam hili nganālu kajipa hiya, athumla vaora jite. Takhi nganāsi, ina hāngluishitke, Varivarawui tui chi nganālu. Varivarana khi hāngdo, ina nao ruikhuiya, nganaokai, kha athum hiya ngakaishilāka. Rebellious, Varivarawui contract sign sākahai chi kaikahai, khamayā akhawui lungli zatrum kajina, kakaihaira, kakai chi matheimada maningmana, deliberately meditate sālaga chukmajalaga kaira, ngakaishira da Varivarali ngakaishihaira kaji hili hāngmida leide. Shimukvāva, shimukva, kala gadhava, athumwui akhavāwui azak chi theishimo, phaptāishimo. Kha Israelnaobingva awui semkhami akhavā chili phap matāmana. Sei china chang phaptāi jiakha machut tei china. Khamachut chi thāda, oh, iwui akhavāna kajimang maningmana, kha hiliya hāngda khalei hiya pamkasangli acknowledge sā kajite. Awui akhavāna jiakha hili shoklu jiakha shok jila seiva. Yā vālu jiakha vā jila. Wui vālu jiakha vā jila. Khamongli zanglu jiakha zang jila. Kha mikumo Israelnaobingva awui naongarābingna da ana nganaokāmilaga, Vareshibingva awui naongarābingna da ana nganaopamlaga, Varivarawui akhon makashā maningla, awui Varivara chili acknowledge masāmana kajina ithumbing hi. Laga ana hili khi hāngdo, word akha, panglāk kahai word akha. But Israel does not know, my people do not understand. Shā kajila. Kha iwui mibingva phap matāmana. Varivarana phap katā mi hi ningchānglākwa. Phap katā kaji hi achinglila hāngtākha ana matailāk kahai maram hāngra. Phap matāla church rākakā zangda lei shuli. Na church li kapamna, na phap matāmana. Church hi khikhala jila mathei. Khiwuivang kharā khala jila mathei. Thāda kharāna. Phap matāla Jishuwui ming singda lei. Phap matāla Varivara, Vareshina jida lei. Phap matāla ot kasā kachungkha lei. Phap matāla tui matui. Phap matāla sur phaphai. Aja ithumwui yur, Tangkhul Nagawui yur hi phap tāshing kahaiwui lungli tui matuini kaja. Phap tāshing kahaiwui lungli decision khuilaga, phap tālāk eina decision chiwui athishurda pheikar sāni kaja, hiyākha mamaishimara de. Phap tālāk eina lairik tamsāni kaja, hiyākha mamaishimara de. Phap tālāk eina ngalang pheilaga shimli ava avā leida lei, iwui shimkhur background hina, ina hili rānganingda khalei hi, iwui aman kasak hina da phap tālāk eina ot sāsāni kaja, ithum hiyākha mamaishimara de. Kha ithum kachungkha phap matāla ot kachungkha sāda lei. Na chukmachuingra. Nana sāda khalei hi chang, hapta kachāngwui thili, zingkum kānthui kahaiwui thili, ngahān kachang kanna sāda sāsi do jiakha, ateiya phap matāla, phap matāsāla. Chieina mi kaikha phap makatāwui apongli zatzatlaga, energy sāshimānser hailaga, pheisā sāshimānser hailaga, opportunity sāshimānser hailaga, sāda khalei chi phap matāla sākasā. Vareshiwui mirinli, Jishu Khristawui thi kashurbing mirinli, matailāk kahai akha chi khikhala jiakha phap katā. Understanding. Kha phap katā chi kachiwui eina khuira, Varivarāwui eina khuira. Chiwui vang eina nganālu. Nganālu. Kha ithum hi nganāki kachili manganāmana. Khangui source li ithumna nganāi. Khangui source li ithumna shurzatta. Kha Varivarāli kashur mibing, ali nashungda kazat mibingna phap makatāwui phei makārmana, machonmana. Chiwui vang eina phap katā kaji hi important sālāka eina, ana 4 wui eina hāngkatā chi. O morei kaphunga miyurbing, moreiwui mirinli nana phap matāla phei kakārwui lungli, nawui mirinva kharit mang e. Khiwui kharit? Khayon sākahai china nali shurzatlaga, nawui ningli ya nguihaida guilty conscience china nali ritlāk ngasaka. Aja ithumwui thotli, ithumwui yurli, ava avā kasārnao, ningai khamānao kachungkha okthuida lei. Nawui mirinli nganaokahai chungchulaga nashāvāna aja ningngaimei. Nashāvana aja ningngaimei. Thuikahai atamli anina khararnao akha sāda, shimpan kahai khararnao akha sāda, ringrākahai mirin hili phap makatāla, vāmatuikahai, akarkahai, ashukkahai, ashaikahai, angamukahai kachungkha leihaoda, aja ningli guilty conscience shurzatda lei. Ana pharākakhui awui naongarābingna hikathā apam hili pamlaga, lairik kathem kachithā, lairik katam kachithā, yarui ngasangli zang kachithā, okathui hi nawui mangāli ngakhunung haila kashok kazang chi minute akhawui lungli kachungkha hāngshap kachithā. Kha nawui wuklungli kapeo zangkha nawui ningpamli khalei chiya kharit mang, ningai khamā, khayonwui guilty conscience china nali load sāhailaga, load kasā mang maningla overload. Ithum khanuithot kaikhava zingkum 9li maphung kharar ot phungphungda leida. Zingkum 18li ngakhak thingai zangda leida. Zingkum 91li maringvāngailāmana thāda mirin hiwui eina withdraw sākhangai, ngasāmhaikhangai leida. Khiwuivang chotnai, khanangnai. Avavāli mang kaphen maningmana. Kha zingkum 9li akhalattali phenkhavaiwui maram kachungkha leihaisāsila. Khiwuivang phap matāla, phap matāla shaiphapha, phap matāla zatphapha, phap matāla langsophapha, phap matāla mathānphapha, phap katāli manuki kajina, phap katāli chara tāki kajina, phap tālāk eina ringki kajina, jina. They have forsaken the Lord. They have spurned the Holy One of Israel and turned their back on him. Varivarāli mai ngareithui kahai yaronnao akha, ngalānao akha, phap katā akha chitheingra. Varivarāli khanuk eina parlaga, manganāshunglui chi, migyan mamilui kaji, preinao, gaharnao, phap katā akha chitheingra. Khangatei mirinli matheimana, kha hiwui mirin hiliya Varivarāli makhangashun mina phap katā mirin ringa kaji chi mashokpaimana. Maram maphap katā chi Varivarāwui eina rāi. Laga Varivarā china nawui mirin semkhami apāna. Awui eina makhuila nana khipāwui eina khuira do? O Israelnaobing, moreiwui kharit kaphungbing, why should you be beaten anymore? Ritngasakphusila? Shaongasakphusila? Morei china shiren ngasakphusila? Khiwuivang nali shiren ngasakluira khala sai? Khiwuivang khanang vāran khala sai, na hi sai? Why do you persist in rebellion? Kajina thākha question pāva. To maphungluingaimana. Thākha khisāda nawui ngakaikashi chili thāda muklaga, nganunlaga, ngashunglaga pam kaji, kajina tui pāva. Na chithāda mavāluilu, chithāda maringluilu, thākha kathāda sāhaora jiakha rebel masālu, mangakaishilu, Proholi mayangngashunglu, mangatākalu, kha ali nāshunglu, awui kahāng nganālu, phap katāwui alungli na okthuilu. Your whole head is injured, your whole heart is inflicted. Azingli pātā sumkha, nawui aphei eina akui kashungda lungli, khamā makachu dak makhalei kali lei do? Nawui phasā atungmang maningmana. Nawui amaili samphangran aru mathingda masamkaphang kakhanangwui azak phongshokmang maningmana. Kha nawui athing neiru aliklakli thukkamataiya ningpamli kakhanang leida lei. Laga khamā chilaga sinai zangkahai hi na bandage la masāmana. Masāmathāmana. Kha chiwui kazāt chili thāda expose sālaga, hachāngli rāphungasaklaga, khamakhao rāzangngasaklaga, nawui thuikahai mirin zingkum 10, zingkum 5wui otshot hina, aja sinai kazang thāda, nali shurchatshonda lei. Nawui khamā chi mashāngai mashālaga, kharingwui ringkaphā chi masamphangngasakmana. O Israelnaobing, nawuili kapong khi lei do? Khisāda kharaiwui thao hi maneongai jikhala? Machithāmala ithum kai hi. Aruila sāshilāk chithai. Sāli, mafuli, shiluili, khangatakli sāchilaga, khamā sāchihailaga chang. Okathui mikumona yangzanglaga leishihaida, anesthesia chi kapzanglaga, awui ari chili nurse sāmilaga, ari sangmilaga, khopmilaga chang. Awui kateonga chikapai tharan, thuilaga, sāmida khaleibing chili thuinganurfu jida. Mangachikapai vang eina fu, fu jilaga thāda, malung kavāt thāda. Varivarana nawui khamā kachi chili leishida sāmathāmika jiakha, nawui khamā chi raingasakka jiakha, nana aruila khamā phungmaman, chotmamanlaga, Varivarali yangkālaga, pamkasangwui ning mazanglākla, honda langkasowui tui eina phap matālākla Varivarali challenge sālaga, nurngaharlaga, Varivara maleimana. Varivara leina chi hithārala. Kathāhao. I hithāda leidala. Da na kathāda chithākahai. Yangkachangchang nawui decision na. Nana sāra chi sāvā kajina. La khanangngaikha Varivara maleimana. Varivara leisāni ja. Ina morei sāmamanlaga ili somiki kajina tākhameina. Ina shimtung eina yongtāla phei matek kasakranna Varivara leikha da. Manguttui matuilaga, phap matāla Varivarali challenge kasā mi kayākha zangda lei do ithumwui ngachaili. Varivarana chikathā chi maningchāngmada. Na ram hi chang, ramphok kahai thai. Zionwui ngalā khamathābing hi luiram thai. Her kahaiya lui vākuphailaga mi mapamluiki chithāda. Nathumwui ram hi ramphohaira de. Mamasāsangla teongai, teosanghaira. Mi khangateina ngaponthui, ngapaithui. Chithākachang chithā ko ithumwui apam hi. Iwui ngaleina da, iwui ngaleiwui vang, kachangkhatwui, ngalei kachangkhatwui vang, nganinglaga rai sāda khalei hi, ngalei mamasāsangla. Rai kasā hi vāmamānkha, ngalei masāsangda lei de. Miyur khangateina rāngapai mamān, rāngapai mamānlaga, namphu eina ithumwui lam kachungkha. Government na awor kachungkha sālaga, kapi kapaina kapilaga, kathāda ithumwui lam chi shongzang sakshilaga sā hili, mangmu kahai thai ithum mi, tangmang kahai thai. Ithumwui kathem, ithumwui thangkhamei. Varivarawui mi, Varivarawui yurli maleishi thāda. Isaiah va Varivarawui mi akha sālaga, thangkhamei lungli, awui yurli leishilāka prophet wui ngataili, patriotic sālāk kahai akha chi, ana. Iwui ngalei, iwui yur, iwui yur, iwui ngalei chi shonda. Chieina ana, hili hāngda khaleiya, Zionwui naongalāvali compare sāda khalei hi, Israelnaobingli na. Ya, Varivarana lumashan khami maningni cha, Sodom Gomorrah thāhaira manganāngaimana aramla, manganāngaimana. Varivarana Israelnaoli chang, Sodomwui Gomorrahwui city li compare sā chi, manganāngai side. Kha Sodomli kateo phāmeifui, Gomorrahli kateo phāmeifui. Varivarawui lukhamashan chi, akatangli mavāngaphitla, taida leifude. Hi Varivarawui lukhamashan leikashi maningcha, hi eina tangda mataisāki kajina. Varivarawui lumashan khamina kajina. Ithum hili pamda khalei kachungkha, kachangkhat Varivarana awui matik kachā bichar sāni cha, na maringranmana. Iva maringranmana. Nava thiran kahaina, iva thiran kahaina. Varivarawui lumashan khamiwui lungli, Varivarana ithumbingli taingasakda khaleina. Awui lukhamashanwui period china extend sālaga nali cover sāmida khaleina. Laga nali awui akhon chi shāngasaklaga phap katā chi rāngasakngai jida. 10 wui asingli hāngda leiakha, "Hear the word of the Lord, you rulers of Sodom, listen to the law of our God, you people of Gomorrah," jida. Nawui, the multitude of your sacrifices, what are they to me? Khikhala se? Nana ayur ayā kachungkha eina Proholi chikatda khalei hi khikhala kaji nana khang. Machikatlu kaji maninglākmana. Maphuphayālu kaji maninglākmana. Kha nana chikatda khalei pa chili ngahān kajina. Israelnaobingli chang, "I have more than enough of burnt offerings, rams and the fat of fattened animals. I have no pleasure in the blood of bulls and lambs and goats." Khiwui vang eina Varivarana yao kachikat, mukvā kachikat hi Varivarana haokaphokna. Ana sāngasak kajina. Hi sāra kho kaji hi. Maramva, ithumli provisionally, ithumwui morei china tharmi khavai, Varivarali phukapihai sālu kajina. Laga achuva, ina interest leimaraola, ina ningchāngmaraola, Masālu kaji hi azingli hāngda kha ithumna kathei samphangda. Kha ana hāngda khalei pava, nathumna sāda khalei hi phaptālaga masāmana wo. Sāranna da theilaga sākharan chi, sāranda mashungda masāmana wo. Kha nawui khayon khamāng chi sāmamānlaga, deliberately rinsi rinna sāmānlaga, chili thāda hāngsanghai khavai, ili thāda ningli pen ngasak khavai, iwui amik ngapeo ngasak khavai, nathum khali kashibingna makhamashungwui vang pheisā mihailaga mashunga da hāngkhangasak thāda, makhaningli ninga da hāngngasaklaga pāngnop khami thāda, ili rā proof ya kajila. Ina chi penrala kaji hi ana Israelnaobingli kashir kajina. Stop bringing meaningless offerings de. Khuirālu, kha kakhalat khaleiya offering khuirālu. Kakhalat makhaleiya offering chi makhuirālu shi. Chithākha ithumli mahāngpai. Nana tithe na da khuirāda khalei hi, Varivara, cho, i chālāk eina tithe mi kho, khanao kachāngli kateokha interest sanglaga mingayi kho, da chākki kajila. Rai nali khangatei khangatei thanga, Sunday la manangthura, seihā kasā atamla mananglākthura. Na, ina chang nali mangashiklākla, zingkum akha zatkahai hi. Kala na maningkachāng otla kateoteo ngathumlaga yorlaga chiwui katong chi, na, hina da ungkhamila. Varena masālu kaji chi sāmamānlaga pheisānao eina unghāngsangki kajila. Varena kahāng maningmana. Ili rāmida khaleibing, ili chigatda khalei, phuphayāda khaleibing hi achang. Phukaphayā hi, nana sāda khalei morei chi, mamashungthura yonhai da kathei tharan khami de. Kha chiwui acceptance maleila thāda, deliberately indulge sāpamlaga Varivarali khami chili penra kajipa mamashungmai de. Te ithumna hili, Sunday li, church rākāda khaleiya, tithe sāmida khaleiya, kachigat sāda khalei katonga hi, Varivarali pamsangkahai mi akhana kasā hi, Varivarana ningyāng unglāk kashi. Kha Varivarali mapamsangrang kaji wuklung, Varivarawui nao masārang kaji mi akhana, Varivarali kachigat kaji hiya, na khalattawui psychologically nawui penkakhui akha lei. Nali mina khamachutwui ringkaphā akha lei. Mina mishan kasangwui ringkaphā akha lei. Kha Varivarawui shong einava, ningyāng khaung khikha maleimana. Chiwui vang eina, aja ithumna camp sāda khaleiwui alungli, Varivarali ningkashi chiya. Church hi puiting kahai vang Varivarali ningshilāklala, ningshimeikap chi kapui chili maningmana. Puikhangasak hi khipāna puingasak chikhala kaji hi, Varivarali akhon shālaga, azak theilaga, phaptāshing kahai okathui ning ngateikhuilaga, kharing ali ngashun kahai akhana, Varivarali leishilaga, awui relationship chi phongkashok sāda, ali leikashi chi phongkashok sālaga, hili rākapam rākachigat kaji hiya, ringphāngailāk kajina. Chi makhaning chiya, okathuiwui mimaili tangser kahaina. Okathuiwui receipt li tangser kahaina. Kha chili mataikhamei chi khikhala jiakha, Varivara kazing ngalei kasā Akhava chili ngashun kakhui phap katā chi chiwui vang eina, nathumwui kachāng katharla, Sabbath la, convocation la, ina kala nathumwui gathering kaikha assembly chi ana hāngda, evil assembly jida. Varivarana ningyāng makhaunga assemblies. Khisāda assemble khuisā kaji. Varivarali masot khamiwui assemble la. Chi maningakha show wui assemble la. Khangahānwui assemble la. Ikhalattawui ningkhānwui assemble kasāla. Khisāda assemble sā kajida. Varivarana kahāng pava. Varivarana hoshok kahaiya mi. Ithumwui church Varivarana hoshok kapai ecclesia. The call out. Varivarawui akhon shālaga, ana huimilaga, zangkahaibing hithāda chipui kahai tharan, ithum ringphāngaina kashila. Varivarali masotmiki kajida. Aja ithumwui atam, ithumwui generation hili mi akhana church own kasā kachungkha lei. Shimkhurna church own kachungkha kasā lei. Matailāk eina ishi South wui shongva, India wui. Laga ana akhavana. Ana awui church ta own sālaga, rākāda khalei chi awui mimang kashi thāda. Awui practice pali. Nawui mi kharā tai chi nangda awui sāra. Chili mina account question sākhavaila maleimana. Iwui shimlui thāda. Iwui luipam thāda. Iwui profession li fit in sākhavai apam platform akha semkakhui thāda. Iwui interest akha chi phongshok khavai sākakha assemble kasā thāda kachungkha lei. Ning ngasāra kho. Chonthang ithum camp la hānghaira. Ithum church hi pānhaophok Jishu Khristana. Hiwui akhavai khipāda Jishu Khrista, ithum awui akai ti. Chiwui vang eina, Varivarana mayangkhangai assemblies leidalei. Yangngaisāra kaji maningmana. Vareshinaobingna kashan kachon ngavailaga, rāpamsāra regular basis rākazang katonga hi, Varivarawui ningyāng khaung maningmana da, ana kahāngna. Honda, you are a burden to me. Varivara iwui vang ningrakvai, manganāngaimana, matheingaimana. Nana apāng khāngshokla seihā kasā tharan, ina ngathum thuihaora. Chiwui eina Varivarana kahāng pava, assembly la sālu, offering la sālu, kachikatla sālu, kha phap tāda sālu. Chiwui vang eina 18 li ana khi hāng do. Hi kachangkhatva, Bible wui context yangakha, tui matuida khalei hiya, court wui room li, khayon khalei mi akhali, accuse sāmamanlaga nawui khayon chi hina, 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 hina da hāngkatāna shimo. Kha ali hāngtālaga, bichar sālaga, maphenla, akatangli, phap katā vang invite sāda khalei chi. Chieina ana hili khi hāng do, 18 li, "Come now, let us reason together, says the Lord." Cho, ithum hāngngaroksina, pheingaroksina. Laga phap katā kakhuirāsina. Nana zatda khalei phap makatāna. Chiwui vang eina kathāda sāusi? Ritmei furala, khamā phung furala, ili chipat furala, ili khayā mashilaga iwui aming sing furala, hili sokhami leila, hili ngayan katā maningmala, hili teokasang maningmala. Machithāluna. I nathumli heng sāda tandi mamingaimana. Rālu, phap tālāk eina ngachekkhuisa. Mei, nawui khamakhao chi ashee thāda hunghaira. Nawui chakkashi chi chakshilāk haira. Kha aruila ina pham thāda nali charmipaifuya. Ashee thāsālala nali ina vat thāda charngasakpaifuya. Ithum phaningsa, ina athang haophokli kahāng chi, phap katā kaji hi, phap katā eina ot sāsa, phap katā eina ot kasā kaji hi chang, mi kachungkha chotlaga ringalaga give up makasā leida. Mi kachungkha sairan tāmamanlaga hazim harimlaga, pingainālala rakkhavai hotnalaga aphei kakar ngavāda. Maramva khiwui vang amik rak kajikhala, khiwui vang kar phungrukhala, khiwui vang ina pheikar khanimang hi khuivā phalungfurukhala chi phap tālaga kar ngavāya. Phap makatābing hina. Rakngai karak, pingai kapi, zatngai kazat, zāngai kazā, hāngngai thang hāng, mahāngngai thang mahāng. Mathānlāk eina church la rāvao phāphā kashithā. Lāngmarāli kulāk eina akhali zatsā. Phap makatāwui alungli. Rālu, phap tāda ngachekkhuisa kaji hi, Varivarana ithumli kahonda, kala matailāk eina aja New Testament atamli, ithumwui phap katā chān khangachek chi, Jishu Khristawui mangā eina chang. Varivara hili Old Testament atamli, mathingna makathei thāda, mei thāda yang, muya thāda yang, akhon eina sā, neinu kakhanuk thāda, masi thāda, Varivara chili ngachee rangrang eina, hili vāpai mavāpai, Varivarana naomeikapta, I khipākhala kaji chi theishingkhuilu, hilāka da Jishu Khristali okathuili chihorālaga, ithumwui phap katāwui ning hi khalā shokmilaga, ithumwui ningpamli thukkhameili penetrate sāzanglaga, alung eina phap katā Jishu Khristana khuirākhami da. Hikathāwui period li, ithumli ringngasaklaga, awui leikashi chi theikachakchak hailaga, aruila khamā phunglaga zatra jiakha, aruila ning makatharwui laa sāfura jiakha, aruila ning makatong khali kasiwui kachikat chi sāfura jiakha, aruila Varivarawui mangāli, seili, yaoli, mangmumeida zatra jiakha, leikashiyabing, ana azing chili 19, 20 li hāngkha, thākha, raikhai shairumo. Thākha, bichar sāurumo kajina rākha. Chi maningla nawui khi lei, chi maningla iwui khi lei. Ini khanili achuna, Varivarana leishilāk eina, rālu, phap tāda ngachekkhuisa kaji tharan, Tangkhul cha Delhi li kāda khalei, khangateili thaolu. Aja ngashun rāzangda khalei ithum katonga, nawui wuklung chi kapeo chang yangakha, Varivarali na acknowledge sāda leila? Nawui aphei eina akui yangkā yangtālu. Nawui wuklung kapeo zanglu. Khamā kachi thāda maleili do. Sinai kachang thāda maleili do. Ningai khamāwui, kala sāyon kahaiwui kachotna, nali mashurchatli do. Laga chiphung mamanlaga, mathālāk eina sā mathākhui tharkakhui pa maningla, chiphung mamanlaga, maraila, Khokharum sākhaningda lei do, Vareshi sākhaningda lei do, Varivarali malungkhavātwui tungli malungkhavāt sangkhami maningmana. Rālu, phaptāda ngachekkhuilaga, tharmida, tharlāk eina Varivarana sāmika kaji hi, aja ithumli Varivarana ngaraida khaleina, Varivarana ithum kachivali somiserranu.